Bo nok nokhor thangmani 2 din wngkha. 2 din wngkha na? 2 din wngmani nono sai bo saya na? Ano saya, phone phano saya. Ani tangthai bare ang tango, khoros khai charwi tono, bano phone phano saya, walaiya kunu buya. Ang sai maya bo, mo hai khe thangna hinwi. Khe nwng phone number rok da mansa? Maya. Call bo khainai jagya? Khalaiya. Para rok pho kemno pho call khaiya da? Naitugwi naiya kho? Naitugwi. Khe bon khe tei nwng nini nukhungo nwng narakliya bo? Ang tei narakliya. Khe ayangni buma buphano khe nwng sara sao kha? Ang buma buphano sai khe phaikha. Samungni phirok twino sai khe phaikha ang. Mohai mohai ko nokhorwi thangkha hinwi sakha ta. Khe buma bupha khe tamo hinwi tong tabuk? Buma bupha khe ano sao, tei phaiphano nogo ta sitok di, ta narak di hinwi sao. Ko nokni manwi rok, fan rok, hwnkhe tei ko gas cylinder rok, ko ani tabuk nokni berama rok, hwnkhe tei ko ani bag rok, ani rang rok bebak twlangwi thangbai khe bo. Ani document twlangwi thangbai khe, bebak ani document dajak mang. Khe nini document khe phirok rwphai di hinwi nwng request da khe nini muchung? Ang abo naio, ang bono nai, ani document naio ang. Ani document mana muchungo, document kwrwi khe ang bahai cholinai. Nwng khe suru koyo nini document no simi rwphai khe paikha. Ani document simi mankhe wngkha ang tei kunu nangya. Hwnkhe nwng bwrwini khe tei narakliya? Tei narakliya ang. Nini mung khe? Ani mung khe Sanjit Debbarma. Para? Para Sutarmura, Bindram Thakur Para. Mung khe tamo? Ani bwrwini mung khe Songita Debbarma. Nini chwraini mung khe? Lari Debbarma. Bo khe bo class o pori tong? Lari nursery 2 o pori tong. Nursery 2 pori tong na? Nursery 2 pori tongmani bwswk bo pori tong twi bahai khe bwsa twlang thangmani abo dukhu rok nana? Dukhu to tamo nangya ani. Khe nwng khe porna rok muchungya na bono tubuni? Ang tei tubuliya, narakliya, poraliya, borok jesa phano wng tongkhe tei wng tongma khe ani document mankhe paikha ang. Hai miya, ang miya samungo thango, samungo thangmani ano ama phone khai sahoro. Diborsa samung tangwi paidoro, mai chwi paidoro, hwnkhe ama ano phone khai sahoro. Manwi rok twlangwi thango, gari reserve khainai, phaigra di hinwi ano phone khai horo, hwnkhe ang ma phaikha, logi logi baino khapro muinai. Nini bwrwi khe biyang thang nwng saida man? Ang saimaya biyang thang. Saimaya na? Khe nwng khe tabuk tamo sana muchung? O, sana muchungma khe hasi bono je nuknai ano kisa sahori. Bono je nuknai ano ma sahornai ta. Ni bwrwini para khe boro? Twitana. Bwsa rok to tong? Bwsa tongo, masa. Poriya tongkha? Pori tongo. Laisumura o. Khe tabuk khe pori je pori tongma somoyo, bo bwsa twlang thangmani, nwng khe bwsano naharwi pori narwk da muchung? Ang khe tei naharliya bongno, tei narakliya. Narakliya na? Ang tabuk bongno narakha hwnkhe ang parani rwkhlai rohorjaknai. Bo waisa ya, wainwi ya, tin bar wngkha ma bai hwnkhe. Wai bwswk rok kharkha ma bai? Ma bai khe ko tin bar wngkha. Tin bar. Khe tin bar kharmani pore, bono khe nwng bahai khe nogo chitok phiyokha? Abo khe se bono phaio. Hwnkhe ang bo hwnwi tongkha, do, tabuk agi je wngmani wngkha, kaham khe tongmani bwla hwnwi uansugwi ma narakha ang bo. Ta khainai nijini bihik ba, nijini bwsani maya phano ma narakha ta ang. Khe nwng miya samung thangphuru, nini bihik no kunu da sai rok thotha? Ano kunu saya. Ano school o bwsa charwnani, manwi charwnani nango, daily daily rang khoros, hwnkhe ang daily daily rang 100, 200 ma khe rohorwi tongo ang. Hwnkhe kunu phano salangya ba, ano kunu phano saya, khana bo saya, kunu bo saya. Walaiya, kunu buya. Bo thangwi paikha, ang ta tang sana chwla tabuk. Nini nokni nukhungni hamjwk nokhorwi thangmani, nwng khe aphuru nuro nuk? Ang nuro phaikha khetoni phaiwi dijoro o. Hwnkhe khetoni phaimani ano swngo, "O nana, nwng sari mai tangliya?" Naiphikhe ang mai tangliya hinwi sakha. Twi kotorma tangliya, khwna tangano hinwi sakha ta. Hwnkhe ang swrapdi berai tongkha, tongmani pore khe bono manwi tikhlaima nugo, bag khebwi thangma nugo. Hwnkhe biyang thang naikhe noro omo nai nogo thanaio hinwi hino. Ano koi din aswk ko ano ama bai babu phadi hinwi sahoro. O koi din ang aro tongya nwng haino hino. Hwnkhe khe norok joto thanai khe norok dok dok khe kwnwi soman khe thalai ta hinwi hwnkha ta ang. Aile duna bo phaiya ko samungo thango. Bo ayang tei phaiya ni bole hinwi hino. Ayang tei phaiya ni hinwi hwnma pore khe tamni hwnba ang haiba o salai se phaiya ni ang manwi simi tuni ri phaiya nwng sarigo khe soman khe thangano. Bo baino ehaino hino. Hwnkhe ang tobo lama o tei thangwi narwgwi kha, Thangkha hwnkhe thangwi nai jangino nugwi kha auto gari. Jahini no, hwnkhe jahini no swngkha ta ang. Ei bo jaga thanani hinwi gari rijak khe nasa nono bo hwn, ang nono jaga thikana saya hinwi hino abo. Auto driver ta? Auto driver ta. Ako bo jangya jangya. Yang saimaya le bo jan twlangna hwn haini hino. Ei moi ta ko. Yang bare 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 komsa khe o salai ang phaiya no hinwi sai kwlango. Bai bwswk rok khe mai khe nokni no nokhorwi thangkha. Borok ko duibar duibar khlainai waini thangkha, epore tei waisa thangphi ko 15 din tongwi kwchar thani hinkhe. Tabo khe tin bar wngkha ta. Puila ham thangphuru khe norok thangwi paikha bo thangmani pore norok da thangwi naha bo da phai. Chwng thangwi nai boni satin phaio. Phaikha na? Hwnkhe chwng tophano khubo hwnya, thani bo hwnya, tongdi bo hwnya, kunu phano hwnya ta ko, kunu phano salaiya ta. Tei nukhungo walai kaijak rok aphai rok to tong. Walaima rok le ang khnaya. Walaima le khnaya, ang bo nogo tongma ba samung rogo thangwi tongo, mairok borwi o, mairok tangwi o. Kaham kwrwng borok walai tong, aborok no le ang saibo maya. Mohai ta ko, tobo ang norok walai hinwi rwtharwi thangwi swngwi kya. Bipor song nok jora ang thangkha rwtharwi gari kama rok ang no naikhlai agwi rohoro. Hwnkhe ang sarigo phaiya no, haini hin sarigo somoi khe thangano hinwi nai sao. Imo hai ta ko. Nini nokni hamjwk nokhorwi thangmani koi din no kakha? Ko 2 din no wngkha na ta. 2 din no wngkha na ta na? Tei norok kunu FIR rok thana go FIR rok rwkhaikha? Khlaiya ko. Khlaiya ko na? Tabuk khe nwng khe tamo koina muchung se lukurokno nini hamjwk? Tamno koina ang bongno koina oro nogo si tongna hwnkhe ba para se ang para ni gram ni bair hinwi hwnjagwi tongo, borok age puila no soitoi rwjak. Norok je puila bo soitoi ri kaklaijak da borok? Kaklaijak, soitoi rwjak se. Rwini hwnkhe hai mili phiyokha? Mili phikha ta, aphuru khe. Ta mili mani pore khe tabuk, mili mani pore se nokhorwi thang phiyokha? Ta mili se ko tongkha le mili mili, 5-6 mas wngkha na bole, bosor kaisa se kana kha. Bosorni bara se wngkha ta. Bosorni bara kakha. Khe tabuk bono tabuk tubu phina hwnkhe narwk phinai de nwng? Narwk ya ang, ang saimaliya, ang twi tongnai, ang narwknani ere de. Homni kele. Bon tongmung chamano nungmangno bokhorok mihino ang. Tangwi chani borok bono hai yakung rwrwgwi no mwmwrwgwi tongmano haida. School o thangkha khe thango hwnwi tongo, school ni phaima jai mani hata bisi dai rigwlak gai ang tabono pui rwbaio. Mani kwbangma hujakya. Ang to hwnkha tang gas rok twlangna nai. Manya ayang songwi chai tongwi nai alka. Hwnkhe sidi ang chwngbo sidi khlai nai hwnwi sao, ayang tongwi nai 2 mas tongwi nai sidi khlainani hwnwi sao, sidi kainani hwnwi. Ani ko oro pakhe ang je nungo jor twi ko saka ang aswk lama o de rwtharwi ang nairwgwi o. Ani songno hamjagwi. Nini songno khe nwng tubui ne tubuna da muchung tara? Tubuya, tubuya, ang borok pusi mana, ang kwrwi borok. Ere de.